O sacrum convivium, in quo Christus subitur, recollitur memoria passionis eius, mes impletur gratia, et futuri gloria nobis Filius datur, panem de caelo praestipisti eis. Augmente tamen tu mihi ardenter. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribue quae sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis diligenter senseamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Salve, columna nobilis, Christi dolor angustia, quae extracta virtus daemonis, exempta nobis vincula. Sed illa ad ira vindicem clamat severi iudicis, iram fobes tu numinis pacemque quaeris hontibus. Cesso flagellis, gloria Iesu, tibi sit diligenter, cum Patre et almo Spiritu, nunc et per omnia saeculum. Apprehendit Pilatus Iesum et flagellabit ac tradidit Iudaeis ut crucifigeretur. Qui flagellatus quotque die Oremus. Deus, qui pro salute nostra in adsubtae carnis infirmitate Adam columna ad alligari et flagellis cedi voluisti, concede propitius utque eiusdem columnae gloriam celebramus, pretiosi sanguinis tui fructum consequi mereamur, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed Et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Satellitum Christum rapit, hos impio Iudae osculum adstringit artis nexibus. Amore vinctos venerat vincire nos per gratiam, cum vinculis multi nodis servus ne corret stringere. O dulce Iesu gaudium, o vincula sacri corporis, res remittere dignare dona gratia. Amen. Ego te eduxi de captivitate Aegypti, de merso Pharaoni mare rubrum, et tu me vinctum tradidisti principibus sacerdotum. Oremus. Absolve, quaesumus, Domine, nostrorum vincula peccatorum, ut ut a corporis huius vinculis expediti perpetua libertate gaudere mereamur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Adeste paces angeli. Descende caeli nobili, alasque vestras tendite et membra Christi condite. O differens receptio vestras non intrat Solimas, sternunt Iesu propria, sed exeunti detrahunt. Impleta sunt quae dixerat Davidicum Praeconium: Partiti amictus tunicae fecere sortes arbitras. Iesu, tibi sit gloria, qui passus es pro servulis, cum Patre et almo Spiritu in sempiterna saecula. Amen. Milites ergo cum crucifixissem Iesum acceperunt vestimenta eius, et fecerunt quattuor partes, unicuique militi partem et tunicam. Diviserunt sibi vestimenta mea. Vestem meam miserunt sorte. Oremus. Deus, qui per Unigenitum tuum lamenti mundo salutis remedia contulisti, concede nobis ut spoliati vitiis virtutibusque adornati, ante tribunal tuae maiestatis in veste candida praesentari mereamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Crux fidelis inter omnes. Arbor una nobilis, silva talem nulla profer fronde, flore, germine, dulce ferrum, dulce legnum, dulce pondus sustinet. Sola digna tu fuisti ferre mundi victimam atque portum praeparare arca mundo naufrago, quam sacer peruxit fusus agni corpore. Unica est esto crux et invecta Helena, eam salva regebagos tua, Deus, gratia. Acceptis enim fidem et a reis venia. Sempiterna si beatae Trinitati gloria, aequa Patre Filioque par decus Paraclito, unius trinique nomen laudet universitas. Amen. O crux benedicta, quae sola fuisti digna portare Regem caelorum et Dominum. Alleluia. Hoc signum cruce teris in caelo. Cum corpus sacrificatum Veneris. Oremus. Deus, qui hic in praeclara salutiferae crucis inventione passionis tuae miracula suscitasti, concede ut vitalis ligni pretio aeternae vitae suffragia consequamur, qui vives et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Fortem virile pectore. Laudemus omnes Helenam, quae sanctitatis gloria ubique fulget inclita. Carnes domas ieiunis dulcique mentem pabulo, orationis nutriens caeli potitur gaudis. Deo Patri sit gloria eiusque soli Filio, cum Spiritu Paraclito, nunc et per omnes saeculum. Helena Constantini mater Hierosolymam venit, ut crucem Domini inveniret. Alleluia. Ora pro nobis, beata Helena. Oremus. Preces familiae tuae quaesumus, Domine, clementer exaudi, ut sicut de fervido beatae Helenae studio ubique gaudet, quae laeta hic desideratum sanctae crucis lignum invenit, ita eius meritis et precibus in caelesti gloria semper gaudere mereatur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, avidis prolem cernere, non imparato splendido, sed cunctis eo ludibrio. Hoc Isaias dixerat corpus percussientibus, breve genas vellentibus multumque conspuentibus. Vidisti, Moyses, Dominum in rubro ardente fulgido, sed nos videmus languidum et spinis scuto sordidum. Recemur Christum lacrimis pro chlamyde coccinea, spinis flagris arundine, ut nos coronet gloria. Amen. Ego dedi tibi sceptrum regale, et tu capiti meo imposuisti spineam coronam. Pletentes coronam de spinis, posuerunt super caput eius. Oremus. Deus, qui in Filii tui humilitate iacentem mundum direxisti, concede propitius, ut superbiae coronae abiectam marcescibilem coronam gloriae consequamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Vexilla regis pro Deo. Urget crucis mysterium, qua vita mortem pertulit, et morte vitam protulit. Mucrone et iro criminum, ut nos lavaret sordibus. Magnavi unda in sanguine. Impleta sumque concinnit. Dabit fideli carmine, dicent munacionibus, regnavit in carmineo Deus. Arbor decora et fulgida. Ornata regis purpura, succedidique dominis, includat Christi sanguine. Quis ad auget gratiam reisque delet crimina. Defons salutis Trinitas. Collaudet omnis spiritus, quibus crucis victoriam largiris addet praemium. Amen. Susceperunt Iesum et eduxerunt et baiulant sibi crucem. Exibit id hunc, qui dicitur Calvarii locum, Hebraice autem Golgotha, ubi crucifixerunt eum. Quod erunt in manus meas et pedes meos. Diu eangerunt omnia ossa mea. Oremus. Domine Iesu Christe, Fili Dei vivi, qui hora sexta pro redemptione mundi crucis patibulum in hoc Calvario ascendisti, et sanguinem tuum pretiosum in remissionem peccatorum nostrorum fudisti, te humiliter deprecamur, ut post obitum nostrum paradisi ianuas nos gaudenter introire concedas, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Lustra es quia peregis. Tempus imples corporis, ponte libera, Redemptor, passioni deditus. Agnus in cruce misereatur, immolatus invicte. Stelle potus et scellamque. Stella clari lactea, mitte locus tercorarum, ut amara fluor, terra ontus astra mundus, quo labantur strumina. noctem fere hora 6 et tenebrae factae sunt in universam terram usque in horam 9, et obscuratus est sol, et velum templi scissum est medium, et clamans voce magna Iesus ait: Pater, in manus tuas commendo spiritum meum, et haec dicens, hic expiravit. Adoramus te, Christe, benedicimus tibi. Oremus. Respice, quaesumus, Domine, super hanc familiam tuam, pro qua Dominus noster Iesus Christus non dubitavit maribus tradi innocentium, et crucis hic subire tormentum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Stabat Mater dolorosa, iuxta crucem lacrimosa, dum pendebat Filius, pro peccatis suae gentis, vidit Iesum in tormentis, et flagellis subitum vidit suum dulcem natum, moriendo desolatum, dum emisit spiritum. Ea Mater fons amoris, ne serviret in doloris, pactum tecum cruceam. Pacut ardeat cor meum, in amando Christum Deum, ut sibi complaceam. Fac me tecum, die, flere, crucifixo condolere, donec ego hic sero. Iuxta crucem tecum stare, et me tibi sociare in planctu desidero. Amen. Cum vidisset Iesus matrem hic stantem iuxta crucem et discipulum quem diligebat, dicit matri suae: Mulier, ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo: Ecce mater tua. Regina martyrum, ora pro nobis. Iuxta crucem Iesum conspicuisti. Oremus. Interveniat pro nobis, quaesumus, Domine Iesu Christe, nunc et in hora mortis nostrae, apud tuam clementiam, Beata Virgo Maria, Mater tua, cuius sacratissimam animam in hora tuae passionis doloris gladius pertransivit, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Angeli lingua vulnerabuntur. Corde Christum lancea, quod ferus miles reclusit, mortis intenta mine, unde cerni dona cuncta, quosque nobis procul. Ioseph audax atque iustus. Comparata Sindone, integerque Nicodemus, inferens salvatus, corpus unguibleisque in magis corriga. Veste corpus cerno nudum. Sagiumque vulnere, foraceli Christus hasta, inquinatus sanguine, membra cerno collocata, rupis occidentulo. Vos habete sauciate. Et ferris clavis manus, ne repellas me, Redemptor, efforatis gressibus, fac sodalem supplicantem caelicorum civium. Amen. Acceperunt Ioseph et Nicodemus corpus Iesu, et ligaverunt illum ciclinteis cum aromatibus, sicut mos est Iudaeis sepelire. Oleo ne possunt, Domine, tuum. Ibi exemplum dilexerunt te. Oremus. Domine Iesu Christe, qui tuum sacratissimum corpus tuorum condescendens devotione fidelium in ungiis ab deisdem permisisti, concede ut corda nostra unctione gratiae tuae valeat ad omnem infectionis peccati praeservari, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Aurora caelum purpura. Et exsultat laude. fax iubilat, horrens Avernus infremit. Rex ille dum fortissimus de mortis infernos pecuit, partus et arcum libellum elucidare iuvat, cuius sepulchrum plurimus custodis signa parabis, victor triumphare suo mortem sepulchro fugerat. Sat funeris at lacrimis, sanem sanctum doloribus, surrexit extinctum metis clamam coruscans angelus. Adunc sacra cum tumulu precamur auctor omnium, ab omni mortis impetu tutum testende populum. Deo Patri sit gloria. Et Filio ira mortui surrexit ad Paraclito in sempiterna saecula. Amen. Dixit angelus hic mulieribus: Nolite exspavescere, Iesum quaeritis Nazarenum. Crucifixum surrexit, non est hic. Ecce locus ubi posuerunt eum. Alleluia. Surrexit Dominus de hoc sepulchro. Alleluia. Qui pro nobis perpendit in ligno. Alleluia. Oremus. Deus, qui per triumphalem Unigeniti tui resurrectionem mundo salutis remedia contulisti, atque aeternitatis nobis aditum de victa morte reserasti, vota nostra quae praeveniendo aspiras, etiam adiuvando prosequere, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Christus triumphum gloriae monstrare cunctis voluit, sed prima ferunt gaudia, qui plus ardebant ceteris. Quod Magdalena novella tu luce prima termina, dimitte puris auxilia, amore Christi plangere. Iesu dulce refugium. Spes una paenitentium per Magdalenae meritum peccati solve debitum. Amen. Surgens Iesus mane prima Sabbati apparuit hic Mariae Magdalenae, de quae ecerant septem daemonia. Maria, noli me tangere. Nondum enim ascendeat Patrem meum. Oremus. Deus, cuius Unigenitus Mariae Magdalenae ante omnes gaudia nuntiandum Paschale commisit, praesta quaesumus, ut eius intercessione et exemplo Christum viventem praedicemus, et in gloria tua regnantem videamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Iesum Christum crucifixum. O peccatorum crimina, cum vidisti et flevisti, o gloriosa Domina. Splendor paternae gloriae, gaude vivens veni splendens, iam lucis orto sidere. Solutis cernis mortibus, unde pontus astra mundus, exsultet caelum laudibus. Hic immensa saltationas. Omnis sacratae triadi, quae nos ducat et inducat, accenat agni providi. sit sicut dixit. Da verum et claritatum, quem vidisti conclavatum. Resurrexit sicut dixit. Gaude magnum fretus mare, quem vidisti expirare. Resurrexit sicut dixit. Gaude flos odoris myrrhi, quem vidisti sepeliri. Resurrexit sicut dixit. Gaude mater alma Christi, gloriosum quem vidisti. Resurrexit sicut dixit. Alleluia, alleluia, alleluia. Gaudete laetare Virgo Maria, alleluia. Quia surrexit Dominus vere, alleluia. Oremus. Deus, qui per resurrectionem Filii tui Domini nostri Iesu Christi mundum laetificare dignatus es, praesta quaesumus ut per eius genitricem Virginem Mariam perpetue capiamus gaudia vitae, per Christum Dominum nostrum. Amen. Da pacem, Domine. In diebus nostris, quia nolens alius, qui pugnet pro nobis, nisi tu, Deus noster. Iam pax in virtute tua. Et abundantia in turribus tuis. Oremus. Deus, qui paternam curam omnium geris, concede propitius, ut homines quibus unam originem dedisti, et unam in pace familiam constituant, et fraterno semper animo uniantur, per Christum Dominum nostrum. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo cedat ritui, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribuequesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iungiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen.